Уус-Алдан Мүрүтугэр нэһилиэк күнүн бырааһынньыгынан бэлиэтээтилэр 200 киһи суббуотунньукка тахсан паарканы сөргүтүүгэ кыттыста. Салгы Нария Бачкорева кепсер. Парка 1906 сыллаха народ күнүнен тутуллубута. Улус нэһилиэк бары тэрээһиннэрэ ыахтар күрәхтәһиләр барыта бу парка ыйтыллара. Отчотоого кем жона сәргәтә ытчата оннан көрүлән аспыт кемнерен бу курдук ахталлар. Судьяннар мустамыт үнкү тансы бидемит кийне кирен тахсан наха чочуда кимде триктәбет барты юрий көти выгар танц площадка барты үс маннык катын бар оттогор ол уну түгүрүчү эргебет киен клёш юбкалак платьялар гүблин яңырлы бар наха чуе туакта. Бу паркага 1909 сыллаха бүтәһеген кыйы 4-5 сылын бэлиэтээтилэргэ хытыллыбыта. Эти кеннеттен турар сире хамсан тутуулар эргерен саңа стадионга ыяктыр болбуттара. Быйыл мүрү нэһилиэгин жаалтатын баһалыга Василий Амосов бу парканы сөргүтэргэ сору кылынан бастыкы үлэтин сагалаатылар. Биһи утук еспитяханыбын, буга хаста көрөнага берген именно бу тыгына хамнерге биһигиннеге берди көтүтө бу паркалар оңорон беректәп. Нэһилиэк олохтоохторо эдердин кыржаастын күргөмүнен тахсан парканы эргичче 2 километр курдук сири битейдээһеңе эржон үлэлэтилэр онтон жакталлар бөк комуютугар сырыттылар. Биһи бороготтор культурнай сынньалан чэддэх болар бытыттан онтугобут салханараттан үребет. Себеске сағанағы массовай суббуотунньуктары санаттан эбекке төбүрөндөн олорон аһаатылар. Алас хотуна жакталлар түмсүүлөрө үлэһет жону исменинен күндүләтилер. Биллен турар парканы 2 стыынын сөргүтэргэ элбэх үпкатчы эрейиллер. Инникитин нэһилиэк жаалтыта улуска онна коракка олорор бир дойдулаактарын түмен көмө акция ыытар быланнаах.